lamsago joto nai tongnai ani khapangni kristoni joto tahok tebo songno ke tini norok ni bagai belai no nangkuk mani kok thai tupi thai tongo norok ni buskango ka norok ani video no first to last khalogoi nai tonga jati te khalogoi nai jati tai norok sajagoi tong hangke ko talangoi tong hangke norok ani YouTube channel no subscribe khainani tapok di ke tini norok ni bagai belai khano nangkuk mani kok thai bebakni no jora tongo ke khapani takte bu chong ang norok no pori khnanai bebakni no jora tongo o ha sakago bebakni no kaisa jora tongo hangke khapani takte bu chong jong jotoni no o ha sakao o hayongo jotoni no jora tongo kahani bagai khapani takte bu jong o jora abno jong saimana nangnai sina nangnai ke khapani takte bu chong jong o jora jong saimana nangnai jong jora tongsini no jong khasina nangnai jong jora tongsini no jong khulumna nangnai surina nangnai jong jora tongsini no tangoi tui narakna nangnai jora tongsini no khati joma khlainarakna nangnai khlaitona nangnai kahani bagai jora tongsini no jong nadi mairok ma bor hangka nadi khapani takte bu chini o hasakao jong borok mun siningoi jottoni no salsa salsa jora kaham phainai jong o jora kaham no jong sisla prigya khasirigya hangkai a jora salsa pai thangai nini ani bagai hangkai khabani takte bu jong norok o video no nai bahai ma tong jajak hangka norok subscribe khainani tapok di khabani takte bu jong norok ni bagai tebo buskango nangkok mani kok thai tubi phai tongo norok ni thanio hani bagai norok ani video no full support khlaji tai norok ani YouTube channel no nai like comment subscribe khainani tapok hingkai khabani takte bu khokjong naji chini lekha pora khlainani bo jora tongo nukhung gisti khanani bo jora tongo bigrani bo ganang khanani rang paisa khanani jora tongo hangka khabang takte bu nai jong bihi busai naji ani buri tong khapo jagani ang tong khapo jagani haipono jora salsa nung bai ani malai thai a jora tongsini nung malaya tangkai salsa nini bo a jora pai thanai nung jora tongsini nung kong kharaya tangkai a jora salsa pai thanai hingke khabani takte bu khokjong tini naji jong kaitono khulubnani suinani lobnani abo bebak jora jora krei hingkangke jong o jora no manya kahani bagai no khabani takte bu jong osuk no norok ni bagai jong bihi bwsai kaham ka tongnani kok abose ang norok ni thanio message tai request naji ani bihi tongkha bojagani ang tongkha bojagani nini buri tongkha bojagani nung tongkha bojagani haipono bihi buri ongoi nung bai nukhung gisti khanani ongoi no khu buma bo phata khu bokhongno yakari phai nini hek ngai tongphai kahani bagai nung nini hek no kaham ka naikuloi naikini khlai tongna nango ke nung bihi bo bojagani phaikya nung nini bwsano kaham ka naikini khlainai naikuli tongnani nangnai abose ka asokno jotona hambai।